Komunidade sira ne'ebé hala'o atividade iha área merkadu ne'e hateten, vendedór sira lakohi fa'an sasán iha merkadu ne'e, tanba ema la iha atu hola. Tanba ne'e sira husu ba governu kria kooperasaun ho autoridade Indonézia, hodi fó oportunidade ba komunidade sira iha área fronteira atu hakat mai ho livre, halo negósiu atu sira-nia produtu lokál bele folin. Nossa parte kompetente é Ministériu Komérsiu, oinsá bele halo kooperasaun di'ak entre ho ita-nia nasaun viziñu para atu nune'e bele atrai negosiante sira bele parte bele mai iha ne'e halo moris. Tanba iha ne'e só negosiante sira ne'ebé mak atu loke só loke hanesan kios sira hanesan fa'an minuman sira keras ne'e mak hodi sira sorin ne'e bele mai sosa. Selain ida-ne'e labele. Tanba ne'e maka presiza halo kooperasaun entre ministériu bele halo kooperasaun ho nasaun viziñu sira. Oinsá bele loke expo ida-ne'e para atu bele fa'an ita-nia produtu lokál sira-ne'e para bele dada ema bele mai. Dun di'ak, iha ne'e ami ida primeiru sira mai resmikan fatin ida-ne'e ami seidauk tama. Ami foin mak tama iha tinan kotuk fulan Marsu. Maibé ami tama mai fatin sira aat hotu ona. Ami na'in hira iha ne'e, ami na'in lima mak tama, maibé agora sira taka fali ona balu, taka fali. Hela de'it ami na'in tolu ne'e mak loke hela. Depois sira hariis fatin sira-ne'e aat hotu ona. Aleinde abandona, fasilidade barak iha merkadu ne'e sai malahuk no aat. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Komérsiu no Indústria Jacinto Gusmão Barros hateten, merkadu ne'e governu entrega ona ba komunidade sira hodi halo negósiu. Ida-ne'e ita haree hela, tanba ita entrega ona ba komunidade sira ne'ebé mak aluga iha ne'ebá, iha fronteira Mota-Ain, ita iha problema uitoan kona-ba dalan atu asesu tama ba laran, ne'e maka vizitantes maka ladún barak tama iha ne'ebá, ne'e maka ita-nia maluk vendedór sira abandona tiha. Maibé ita buka atu loke tan dalan hosi sorin ida ne'ebé maka bele ba asesu ba halo pasaporte ninian, atu tau vistu ba pasaporte ninian, ida-ne'e ita loke tan ida-ne'e, ha'u hanoin komunidade sira ne'ebé hein hela bele mai sosa netik buat ruma iha merkadu ida-ne'e. Merkadu ida-ne'e ita hanoin atu fasilita ba maluk sira ne'ebé maka atu hakur ba fronteira, sira bele sosa netik buat ruma, maibé tanba asesu dalan ne'e maka sai tiha problema, ne'ebé ita sei kolabora ho alfándega, ho instituisaun seguransa nian, hanesan Polísia Fronteira no mós sira hosi F-FDTL ninian. Tuir Jacinto Gusmão Barros, fatin ne'e foufoun uza ba fatin rekonsiliasaun entre timoroan iha rai-laran no timoroan iha Timor Osidentál, ne'ebé maka hakarak kombersa hodi fila fali mai Timor-Leste, maibé ikusmai transforma sai ba merkadu. Merkadu ne'e estabelese husi kuatru governu konstitusionál, maibé Jacinto hateten nia rasik la fiksa ona ba orsamentu. Maia Gusmão, Eligaio, GMN.